binakataka na kaluna kabina ni ko niruni mai to tigoloma bat na buku ni dona ya de na ya de kokoa na ya de vivo ombulai na ya ni ngone turang Yesu Kristo na kabina ni ko tu lo mai na kabina ko tu kinda bagamanda na kaluna lo tam tigo batiki kende to na kabina ni ko kere to so tai kwa ko bina tai kwa dona ngauna na kaluna lo tam bo ko na kautani mai viki buri da bo bina ka tai ko ni si tungo batiki kya many da appreciate tak da kuni da wele tak bata na nona tigongo esenga ni tao mundo do singa o ko na kautani kine buru praise the Lord many da lo mai na kabina ni konda kita baka na bulni tal cho o ga bina ka tai ko ya bulo binaka naka tigo batiki kende to senga ni boga do da ta ko na sulietu na ka invita tu na kaluelona meroninda mai vai bota kina meroninda binaka kina na nonda bula tao mundo ina ruku ni mata ni singango praise God kinda baki na undiolo na kabina ni ko wa bina ka tai ko kinda baki tal tsungo yapi batiki kesa naka o bina ka taka meroni to mai tigoloma bata ena buku ni ada Yesu praise God naka da bo bina ka ni bango na rei ni la ko batiki na ko endina tu ni bango tu na bango na voltamu lele be kalibi lele tintaki tu ni bango na katumba elo malange ngingo na katumba iele ramba ile praise God ko kina ndaka ku ni lo malenga tak na kambimbinga ni da sati ko dono da sati ko na na serra ni klo meroni da mai buli da na posa ni klo me ba ko kota gina no da tamate loma meron da wawaru te ki kenda da kaboti ko na loma ni klo na ruku ni mata ni singongo da wara ki tisuti ko ni sabole ka di lisu tal many praise God ko kena o krena kabina ni kuando na sere sa kune au krem da to da ka menda to ngelanga bata vona klo praise God Quero salvar Jesus, sabe como é catirão, caça vossa tico e longo, casma na camarão, salvata tu que Jesus, Duranga, quero salvata tu que Jesus rebe, sina que venga. Quero salvata tu que Jesus, sanda buqueia picona. Dona vedo me ribacaiaro, auguro aqui na manada. Era salvata tu que Jesus, Duranga. Quero salvata tu que Jesus é vecina que venga. Quero salvata tu que Jesus vela sama kitikona. Pakademu kinanaya lomu, kau rekila kotanema. Quero salvata tu que Jesus, Duranga. Quero salvata tu que Jesus siga que venga. Quero salvata
kaya itu beya Aula tiko ngakeiko Aula kamotaka mara Kero salawatatu ke Jesu Durana Kero salawatatu ke Jesu Ewe singa keke penga Nako kaya kung dalam somtali rahma kaya tu som na masu o kaya meron na masu karon ni masu itinevik ento na masu na sabi na ni ko tung kita butabata na masu to tu sama suma Thank you, Jesus. Jesus. May Allah guide us in our working one of our kingdom.
Oh, we praise you, God. Matula biti kemuni ra. Wa bilu binata kemuni. Oni lebu na kalo. Lailai ni mamilang kena. Naka iyo shu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Naga boleh guna ibu, naga boleh guna kau, naga boleh guna budi serah. Tulah bid kemu, oh bid Turanga gorna ni to masu na kavina ni kuwa ki to masu na hada tali hada chisu sa hada mani to turanga kani to wambula dine dombo nga eme to ko wata na masu turanga to mai ki mai lo mala oro ta ki hada mani hada mai ni matentu pura rasa ta mai lo mala se mai wiki mami singongona kakan roti kimami kada manda ni mami bala da mami sambo kodo di sai bala da wiki mami ni ko kimami kinaber ni bombolai kimami mana da bisa ni maten tu kau ina lang kasenga ni mundo amen amen Bunga nangauna kenda nanumani sabina kami kungai wal. Praise God. Baleta nanonda uri irtale soi bolilutu. Kena non ribalwa.
Amen. Dona ngau na dona marama sa tuna bango vital tal usan seng ni gemay lutal. Karun ko tal boleta na daw. Ni daka na lutu so vital no tunga so tampa tal buntunga. Sa gitu no tal ba. Dona ngau na me daka na lutu. Ono sulevi kon dona bilo ay sinay. Ni daka chuna lutu mo ko to wa o ki me kunita so. Sa daka chuna lutu ko sa gingar chu me kunta so ko ra chu ka ba gona wai. Maka kunta so. Ang gitarun ko tal sa uts na lutu to na kay kureida siya. Patela ko ngaron chu gitu no tal. Focus to Jesus. Ni ko may lutu, ni ko may ridi chisu. Sino lo may lutu may bahari de chiku na non rivala so. Praise God. Kung nga una, okay dan may lutu ndo chiku daw na wasinita mata weekenda. Okay dan dula ko may dando sarsar. Chiku daw wasinita mata ron kendo no mitabi mo ndo sarsar, sino ni no mitabi mo may sarsar ko. No lo may ban lutu, you come by faith, you focus to Jesus. Praise God. Amen. Sega di no mulenga na no ralenga. Gor na lenga ni klu. Amen. Praise God. Amen. Naka soli ken tungo na ngonan meto ken nende tu sol. Kaya ni ba do tu sol kabnani. Praise the Lord. Chico nende tu solingo ngin do chico nende tu kunya dona leso ni mbimbi ela ko tongo bi kende to ni ba kasamata ngi leso ni rendre mata ka tu di chuki ndo ka rendre mondando nduri matanda na wekanda na vi leso ni to sa to kino o creto do sobre maso turanga kito tada ke vike menina ka binani ko soli na klo kito kota mai na klo me mai soli na klo me anga na no meni raka me anga vike menina klo ni allo na klo ni bukena ni tumbula turanga me kito ndo na numa me kito ndo kawaita na kokoa na kakan na klo na daka na kakilongo na klo ni baro tanga vike to Kaya na kolonia wana numa bira na Israelio ni akaya nindo sayado ikenan do ngai ndao na numia oni kata lang akina na klo na bono etiukina na numundo na lo mundo etiukina na numundo yao turanga ni bokena ni tombula me boga na numi biki to na klo na numu ni daraka tu na klo vengara na klo ngandreba tu na klo na ila kito kota mai na klo na ni tu soli binaka na yalo binaka na kelum baleta na boroni alo ke na kaki tu sulevi ke menia na solita ngaki na bakavi kito me bakana dina ni nomni bosa turanga me boro tagi na da meni kito masu na da tale na da chisu ni tu turanga ni tu bombulan dina ndombonga amen na doma danen tu kunyalo na kabinani ko kila na lesson tu la ko chuka lesson ni bina praise God kena tukunya londo do bombo tani sinindo esenga na tukunya baleta na nomu landra mai boli lo tungo na nomu mbola na kakele sule tugoribiko sol tugoribiko gori na kalu praise God sindo aka e bunga mai biko kaya soli tukena na tukunya lo na kabinani ko many Lord, amen naktakan ni sulit ko na muna nanda yalo sa betul kina kana wakilati kina nanda mula au tuka kina na akan kuwa no sea seru
kumukantaka na bikae wakilati ko kinanungumula na no to sa te buli dati ko kinanaleso may mga talena kami ko buli ti ko na kinanang press doon nga naka au wakilati ko si Ubiosea na bika to may buli dati ko ni Oya sa dondo yung bulat daw si nerawan mo rin natin kinanamika wakaroon taki kinanakalo sentalin doon ka wakila may umamay wako umayaw kina may urawan ni nadalata kina nabika yung nakatanakalo kinanamura kami ko o nakatangami yung tukunan ni bika sa may buli da rawa na lesson ito sa may buli da tiko na laman bida ng mga sawati ala ko wata tiko kena renouncing prayer sa bawang di taratik man sa ndolo may usa tumatang bulat daw si may usa biutatan na kain doon may biutan na araman ni mga bosa ka umaro na bika doon may umaro Yung narawat ka kina na bika warorok ta kina na kilo ka narawat ka lang kina na binaka na kami nakikita. Liwangan ka o siya na kami kuha at nakikita. Oya, o bawa binakatakan ito nakaliw ni Kucho Manakaloy, Australia. Kirusali chiko taon doon na balik kiruli rin chukina. Sangi mo sa piyaw nakalo. Au Kucho ko may kaya baka tiki-tikitan ni meron na rongo na bawa binakan ng dumo. Praise God. Many. Eu doon na nga na wasali involved takiyaw na kabago. Musalak kina. Baka musaba mana-mana tako ba menimenta. Eu kalungat ni sesulit ko biyaw na kalo ng bula. Meron yung mayroong na nakinalisyo ni Nico. Praise God. Keda do baka waletaka na serenda rongoda. Keda do baka waletaka na vital no kina. Keda baka waletaka. Darreda na mbimbi ni kalo eu la kuchungo wili kuchungo na volta Macau. Na kalo na bula batki ko na volta Macau very strict sara, very strict. Kesa nga yung bula ba Italia. O keda ko da kalo nga tu na buki Kristo da may bula tu ko batki na kalo na bula ngalal. Praise God. Kenda buli daya keda na min business ta kana la ko batki na kalo na ngono. O baka sama tagir na Israeli donde una wendo kaya na nora may kawa bok chuko me basa na bulu na yang bakia ersan don me aga makaw endo tondo na kaya sa ngai chuko me kautani mo ichipita may na lomana o kento kalunga te so sama te oti se kauti keda tu abo kuchungango na kalo na nrendre tu sutabe na kichuko ni kalo bata me kauti ichipita tani mai kauta tani mai na kalcha ba buru tani mai na londo tu meron isini elo to na kalcha I Kristo mbale to lo malang e kilinga kinendo na kalcha. Na kalcha ngo Jesu Kristo sintalendo na kalcha. Many. Praise God. Ko kachino tal so. Nito sa nalinduri tuika. Sa talendo nintu ulma. So but it's our choice ni daw simbolo tu kanda kalunga ta si chungo na ile nyumbulo nda sabitan o chungo ta sabi ready ndango na sa dabo kinana kisi ni mate levo na bosa pinakang gaita usauti. Ngonga na ngona menta visaukin. Praise God. Na sinindo tale chiko batki keda na buru-burong ko. Menda roko bi ko chiko mena tuesa munyo na terungi mata ni kalu. Matan do na kanren rebi keda na itoke ingo. Menda daw tu na matar na wekanda. Merban din na taki karistokin. Munga na ngona keda na kalobenga. Praise God. Many. Au sabang bota, au viva un geti. Inangono go ni narrao na ngau na meda tu kilane o keda tu na eklesia o keda tu na katolika rongo to na bali ni bosang gongo iko tamata karibitani era na katolika chingo era na katolika ba Roma they are not really Catholic keda tu na katolika ken bali tamata karibitani mai na nomi tobo mai na nomi balabal orto sini mai eklesia o keda tu na eklesia. Praise God. Iko reda na tebor na may ba muida na bosa. Ba muido ko na bosa. Praise God. Koy kinada au binaka.
onde to mai lo to kon to levi to kan no kumaro se ni biso ta kana morno lo kuno karam na kelo maro ta tu na kelo amen mate bango nga nei rei ni la ko bat kana kelo amen e sindo na tamate kurni tamate na matun tu ni kelo kaya ko be muria kaya ke se na icho choice praise God amen hallelujah naka toma da nentu ser naka ser sabarutai turlang wat tunta betong aira ni utinga na serego au sa sulia nanga uno binen tundo kuna tal cho kadangan turanga bina wale una kalo na kabini singa dai no muni bosa bokarau me borong tegi biki mami ga misama sukina na kalo tarana material biki mami dilam no muni raram ne mami mbula na kokoni lo muni na tambu isele biki mami bota biki mami ne mami boto ni saboro ta kabini mami na buni songo nongo na wale una kalo misama suturan raci sume no umbirak na songo jongo umbirak no muni bos umbirak ne mami mbula Insa maskin ada cisu ni mami soro ni mami bombula doanga. amen Amen. Praise the Lord. Non te lesoni sa koto mai na Matthew e rocho non te lesoni. Na Matthew wa setin kan dua tigine rosa hulka vitu.
Matthew chapter 11 and verse 27. Matthew na kena wase lewu tini kedua tikina rosa nga bulu kabitu. Hallelujah. Matthew chapter 11 and verse 27. Kaya sakune. Matthew chapter 11 and verse 27. Kesakune varong tinggal mai kenda rua tolu. Sasulia mai via kotaman katerina ya kasen inutan kila lobe. Alubena dondo nga kay koesa bina kata na lubena me baka takilay koya boa. Praise the Lord. Kena choni tinikaba John 14 verses 15 and verse 21. And choni tinikaba tikina tinikalima o changay lutu sombusara kina tikina rosa kandua. Praise the Lord. Sakune nandoto lesoni wini madamai Evakan do Salomania do Talero Rawa kina nunguguna. kokoya rua tolu Kokoya sama numa nunau ketalera rakina. Saya koy omo Salomon yau. Koy Salomon yau en lomani koy kutamani. Dia kau na lomani koy kabatakila yau. Amen. Praise the Lord. Nonda ulu tangatiko na kabini singadendai and the sandingi taki mai buana kalau menda kilana kalau. Praise the Lord. Amen. And the sandingi taki mai buana kalau menda kilana kalau. Praise the Lord. Wakasama tango sabi biya walu setini ng bilion na tamata sa tigo urong nangongo. What's the latest numbers? Maybe 10 billion now. Yeah, 10 billion. Out of that 10 billion, there's only about 2.4%. Say 2.4 billion that are Christians. Yan dobe iraya na walu sa natini ng bilyon na tamata yan dobe iraya o iko. Hindi ni tagi iko na kalo me baka takilay ko ya ve iko wat kayaw. Amen. Praise the Lord. Darumay kilati ko na kalo na kami ni siganay balatanin nakita na kalo lesia na kalo esa tubaw tunga na kalo nimbere ni intarung kay sudu may buru-buru ko sa tigo tuna na na kina kalo mendaru may kila na kalo mendaru may vekilay wat kay na kalo. Amen. Amen. Praise the Lord. Namatay di makasama. Uwe wasay tigo na kami singanenday ni kalo we kila na yadamu. Praise the Lord. Kanyang balambale kaya baka ebe kadiri anti-kesa na kalo esing lako may be anti-ma. Praise the Lord. Kaya balambale kaya baka ebe kadiri anti-ma sa ebe bosa be anti-ma na kalo o ko eseni lay bosa be anti-ro se me kadiri anti-ro mengitala anti-ro me lako be anti-ma le tukuno ko sengay ko kaya baka be bosa be anti-ma lako sa ngama be anti-ma bosa be anti-ma. Praise the Lord. Amen. Kila na yadanu na kalo. Kundo na chorus yan na lang atigo He knows my name. Praise the Lord. Ya kanji na. Na choni wasetini manatikin na tinikabaki na tikin ero sa kamul kami to kaya bango. I am the good shepherd and I know my sheep. Arayda. I know my sheep and am known by my own. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me.
O iau na i makatau binaka ia kau sakila ira sanongu ia ko ira sanongu era sakila iau keni bala ni dona vekila ia tiko o bakatau ni sipi bata kei sipi o sipi bata kena i bakatawa. Praise the Lord. Amen. E rau vekila ia rongo o sipi bata kena i bakatawa bata kei sipi. Amen ni. Na kaya agora tingin na kabitu na Johnny Wasetini, my sheep hear my voice. Sa rongoda na nongu vosa ko ira na nongu sipi, ia kau sakila ira kara samuriau. Praise the Lord. Amen. Ya na bekila eti ko sipi bata kena bakatawa. Praise the Lord. God knows your name. Rongoda na kaya na Johnny Wasetini tingin na tolu. Sandolabi koya na ibakatawa Sandolaba na ibakatawa na ni katumba asa pakarongoda na domona koira na sipi asa kadibira na sipi ena ya dhandra kokoya katumberira kita utumba. Praise the Lord. Koya kadibi kenda ya ndundua kadibi kenda ena ya dhanda. Praise the Lord. Amen. O koe sini kadibi kenda wakaramba ileu individually. He comes for you and for me. Praise Lord. Praise the Lord. Keni mbala kwaya na buna kwaya na dautukuna chiko kina, you have to know God personally for yourself. Mo kilai kwaya monro be kilai wata keina kalau o iko saranga bati kei koya baleta na kango, it's a personal relationship. Praise God. Au sa sini kila mo buka bicita ka Amen. na a personal relationship. It is a personal relationship, one-on-one, one-to-one relationship. O iko bati kei na kalau bati kei iko. Praise the Lord. Ai se pasang buka diwa tingin kau na kay bangon mo tabu. Raida kausa veuti iko and getting ilingang. Então naquele baka de romo da tudo he has tattooed. E vento kona edamu and getting ilingana me ka kuakina. Ko asin rami mule da biki kina nakalo. Because your name is engraved. Amen. In the palm of his hand. Praise the Lord. Amen. Kenikarua. God knows how many hairs you've got. Praise the Lord. Kilabi na kanakalo na iwili ni rauni ulumu. Go rongo molu toka rongo mama na toka boka vitsi. Na kena mga pertanya matatabinak. Mawili kaya. Na luketin karua tikinaibi tu kaya bango. But the very hairs of your head are all numbered. Amen. They are numbered, but they're not counted. Na dama na kena rundu na counted, but they kena numbered. Na counted kena balambali. Kilanga ko eda. Na dama na kena the whole amount. Kaya kalau matawa api 5 bulan lang rani uluna. Na kena total but itu naman ko de tabu. All your hairs are numbered. Kene balambale na ben rauni ulu bayandun dua chiko na kena code. Kilabo ka binaka na kalo na second sarangai lutu levi maikina kena location. Ibe na bonu lutu maikina na rauni ulu. Amen. Satu rati ko. Kene balambale kaya kain donam na kailan mo. Wadum. Okay. Nubu po sa kabiti sini nakatiyo. Eyebrow. To sa mga takman orto po sa mo. No eyebrow. Kene bal kaya kain donam no eyebrow lutu kilabi na kasarangan na kalo. Nangaw na lutu kina na miniti na sekondi kena ibe na bono lutu may kina. Eyebrow mawi, si eyebrow matau, eyebrow chuko sari sau, si eyebrow chuko sari sanago, si chuko lo mandono.
He knows exactly the location, the position, and the time koi lutu mai kina nan rani uluo. Amen. Dau sangai rai dango na kena poka matai lalai na nona kilai kenda na kalau. Eu sini maka ni tobi kini togo kila vida nan rani ulu na lutu na no. Begitu sabe mamar to ida que praise the Lord. Hallelujah. Enda sana mas ciku madanga. Meda ka panakalu endo na ka biba kurumbu teng be ba tumbur tal teman. Hallelujah. Itu sama so. Saka tu ngani bauta. Hallelujah. Amen. God knows how many years you got. Kani ka tuli ba kasama? God knows what you experience and what you go through every day. Matata bin nakabona kalo. Naka ola ko duruma ke naka ondolu maka ena be singa tawdok. Sene kai ka wana no experience. Kilabi naka ko na mosi na tangi na rarawa na gutungu na marau na reki na be ka tawdok ola ko duruma ena dona singa kilaba binaka na kalo. Sene kai ka wana kalo. Ronga tanah kai tukuno kai na ipiriu batin kalima. Ni sasenga ni non tam Betelem ku koya, sasenga ni lomani kenda rawa, ninda samal malum. Ia sandau vertaki, va katau wata ena ka kedenga, ko koya ia kasenga na nona dala. Amen. This high priest of ours understands our weakness, for he faced all of the same testings that we do, yet he did not sin. That's from the New Living Translation Bible. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Oto chini ba kasabihin tungo. Sa taura na kalau na nomu may kila na kalau. Nah. Praise God. It takes God for you and me to come and know God. Sa taura na kalau and nomu may kila na kalau. Na choni wase ona tigine ba sanga mul kaba kai bango chisu sa senga ni ndona tamata la ko mai beyau boka bosar ke baka sa baka yara arte ko mo kotamang. Amen. Ko tu chisu senga ni ndona tamata la ko mai beyau boka bosar ke baka sa baka yara arte ko mo kotamang. Na choni tin karu tigine to so mul karu kai bango chisu. Ia ke baka usala beti mai burra au na baka yara takira ke danga tamata mai beyau. To sanga rede ke na choni ono na ko bi baka taki na kalona tamanda. Na choni tin karua na ngone turra ko Yesu Kristo saranga sabi baka taki. Amen. Praise the Lord. The conviction ela ko mai mentala ko mai be Yesu se ko na alo tambwe. The Holy Spirit convicts us of sin. Kau na buna, kau tu kalau cakap nak karuni timo di ruatin kaliwa, ni nak kalau sakile ira sanon. Praise the Lord. Praise God. Karuni timo di, wase ruatin kaliwa, nak kalau kile ira sanon. Kau ni mengalih rei dana madiu wase bitu, tigine rosa ngabul katolu, dona bosa kai tu kono chisu. Tuno chisu virto na ilala dau da lotungo dau la ko tani ve yau au sadava senga ni kilai ke mundo o ke mundo sando kita kana bala bala ta sare de ai ke no mala bale ve italia na levo ni boka madala nda ke bele ta kabe na singa ni lewa ke boka se senga tiku ngani kilana ngone turanga chisu Kristo ena mbulongo ona senga tiku ngani kilana ngone turanga chisu and ambula sambe ramai. Praise the Lord. But usare de chikungo ni lele wara to tukuna chiku kan bibi na ngoni ni somate. Enta na kai sota yani na mataka vo. Enta na kai sota yani na mataka vo. E saba ka me sai boka rautu. Se baka bossa tu. Ndo na kere bossa baka sa mata tu Rongo mata, rongo binak, rongo tale. Ien duanga naka. Na tamata ko sa matengo. Kaya baka sember di tuba ta kay Yesu Kristo
Praise the Lord. Ena mbulongo. Ena senga talanga ni tuba te Yesu Kristo ena mbula samber mai. Na mataka mo ndo tukuna chikongori. Ndela wala ko kimdo talanga ndo senga talanga ni yado na mataka mo ngori. Amen. Praise the Lord. We're trying to make people fit into something that they don't fit. We're trying to make people fit into scriptures that wasn't for them. Praise the Lord. Amen. So no one understand only claim that it's not scripture, so tikini bola tambu, but it doesn't apply to us because we haven't met the condition. Praise the Lord. Amen. But the condition, then the promise belongs to you. If you haven't met the condition, then the promise is not yours, and therefore you cannot claim it. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Sa nanu mesado to mandai ke nanu to loto na kabini singa dai. Praise the Lord. Ko mbimbi tiko kina bewe kani. Hallelujah. Mitaka ko ni mude na masule kira na wekanda era sembera tu ni bekila ya batike Jesus Kristo. Praise the Lord. This is where intercession comes in. Menda masule kira na wekanda era se vesuki tu era baka mbombulo takitu. Hallelujah. Ena sona idori ena sona matangali vale ni vivesu vayalo kabesuku tu kina na non rambula na teboro setan. Praise the Lord. Todo somera masu. Imami kalogi msabo kabini bina kabi kemunya na kabini singa dendai. Hallelujah. Bina mga levu turang na nomuni bossa mga sumburu be kema. Buke kema bina kalo. Hallelujah. Mika ko ni kema mi toro baka mamanda. Ka ko ni kema mi waka wala taka. Na mbula levu ni sa sulebe kema. Na salvation na ngalala. Turang ni sa sulebe kema. Ni buke kema. Me kema mi bena numi talanga. Ke bira na ke kema me raset. Tigo ngai buru-buru serpe sugi tu na ibesu. Ka besu ko tu kina na buni dana non rambula. Kim sa masu na kaloni buke kema me kema mi ndau masu lakira. Hallelujah. Ndau tukuni rebe kemuni. Ena ni mami masu lo masu buni na kalu. Kim sa na numir turanga na Fijian community. Ena tiko go he. Era besu ki tu na non rambula. Baka mbula takitu na non rambula. Turanga na culture, turanga na solo matangali vive subakayalo, addiction, turanga, whether it be hallelujah, alcoholic addiction, whether it be cigarette addiction, whether it be drugs addiction. Oh hallelujah. Hallelujah, whether it be turanga, yangona addiction. Oh hallelujah, na maro baka bura-bura. Kaya sa masukin na nakalo. Di ba kan ran luka tagi bura-bura kaya behira. Hallelujah. Kaya sa masu. And na kauko niya lo mani niya lo turanga. We bind that mind blinding spirit that blinds their mind to the gospel of the Lord Jesus Christ. Kaya sa bauda tu sanggata. Hallelujah. Oh na temor ko baka matabulo tekira tigo. Baka butung-butung takati ko non rambula na da mana chisu. Kim sa masu na kalo. Turanga ni talaira na nomuni tamata. Hallelujah. Baka sinay tinalo tambu. Kara baka sinay talanga na nomuni bos. Mera lay wasena kemuni tukutuk. Kibeira. Mera ken ni baka mbauta na ngone turanga chisu Kristo. Hallelujah. Kasure di ko ya. Me non turanga non re bambula. Kim sama sukile na kabili singa na ibo kabili na takati ko na kalo. Songo ni binaka kim mi samay. Wa dora na kabili singongo. Hallelujah. Kim sana numiro talaga ni mami toka ni resini tiko rawa na bunyi wasoso. Kim sama su na kalo. Me kim mi bakay boto-boto baka toto wata kina. Kim mi sa vale subi kim ni na langi-langi na ren toka ikena bakar korok. Ena ay chisu na ni mami sorro ka ni mami bambulan duan-duanga. Amen. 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 Sa suka tar chigo be kenda na lotu. Na kabini singa na indai baka be na katiki chigo na kalo. Na kabini singa. Hallelujah. Na kabale. Kasih.
Amen. Na valeu. Amen. Amen. Ya kira-kira dia orang yang kau tu boleh betul sekarang masih jadi ikut kami balik. Selalu untuk sana lewat. Iya. Dan mewah. Oh, itu mesar luar biasa. Dia juga mudah sih. Woi, satu kali. Ada cerita dia. Ibu, asal ini orang itu di mana? Iya tak? Betul kan kau dah lo? Awas aku tak boleh jalan. Jadi,